Ҫулларан кӗркуннене куҫнӑ май ҫул ҫинче аварисен шучӗ ӳснӗ. Август уйӑхӗнче ҫеҫ 40 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Шел пулин те, аслисем те, ачасем те шар кураҫҫӗ. Сӑлтавӗ тӗрлӗрен. Водительсем правилӑсене пӑсни те, ҫулсем япӑх пулни те витӗм кӳрет. Кӑҫалхи сакӑр уйӑх кӑтартӑвӗсем тӑрӑх аварисен шучӗ 22% ӳснӗ. Эпӗ те пӗтӗм участниксем ҫул ҫинче ҫӳрени майӗпе хам та куратӑп ӗнтӗ. Кӗркуннепе хӗлене куҫнӑ чухне ҫулсем пирӗн яланах япӑхланаҫҫӗ. Часах освещенисем ҫитмеҫҫӗ, разметкӑсем пуринте пурте ҫутатисем пӗтеҫҫӗ. Ҫул ҫинче ҫитмеҫҫӗ освещени ӗнтӗ. Ҫавна курнӑ май яланах эпир иртерепӗр хамӑр совещанинче и тата приглашать тӑватпӑр владелец ҫулӗсене, вӗсене предписанисемпе, автоследсемпе кӑтартни мар. Пире тата участник ҫул ҫинче участник ҫинче ҫӳрекен ҫынсен пӗрле пӑхса ҫак ҫулсем ҫинче кӗркунне ҫул инкексем ан тухчӑр тесе пӗрле пӑхса йышӑнатпӑр. Ҫуран ҫӳрекен тимлӗхне ҫухатнипе, юраман ҫӗртен ҫул урлӑ каҫнипе пурнӑҫран уйрӑлнӑ тӗслӗхсем те сахал мар. Кирхи вӑхӑтра водительсем хӑнӑхнӑ ҫуллахи ҫула ӗнтӗ хытӑ ҫӳреме, лайӑх асфальта. Халӗ кӗркунне обочинӑсем те пылчӑклӑ, ҫумӑр ҫунӑ тӑнипе ҫулсем курӑнмасть, пешеходсем курӑнмасть. Ҫак переходный периодра питӗ асӑрхануллӑ пулмалла. Самый пӗчӗк аварисем ӗнтӗ вӗсем хӗлле когда, значит, обочинсем курӑнаҫҫӗ, освещение лайӑх курӑнать ун ҫине, гололедица, значит, убираться тӑрать. А ҫак периодра, самый ӗнтӗ ҫак переходный сумеркисенче фарӑсем япӑх ҫутатаҫҫӗ, ҫумӑр ҫунӑ майӗпе пешеходсене курӑнмаҫҫӗ. Ҫак майра пурин те асӑрхануллӑ пулмалла. Ҫул ҫитменнисем ытларах кӑнтӑрлахи 12 сехетрен каҫхи 6 сехетчен аварие лекеҫҫӗ. Эрнере чи хӑрушӑ кунсем вара тунтикунпа кӗҫнерни кун. Аварисем уйрӑмах йышлӑ пулакан вырӑнсене фото тата видео сӑнав хатӗрӗсем вырнаҫтараҫҫӗ. Хальлӗхе Гагаринпа Энгельс урамӗсем хӗресленнӗ ҫӗре ҫакӑн йышши хатӗр лартнӑ. Вӑл автомобильсем зебра умӗнчи йӗртен иртсе кайнине тата ҫуран каҫакансене ҫул паманнине шута илет. Хальлӗхе вӑл тест йӗркипе ӗҫлет. Ноябрӗн пилӗккӗмӗшӗнчен вара йӗркене пӑсакансене штрафлама пуҫлӗҫ. Каярахпа ҫакӑн йышши хатӗрсене ытти урамсене те вырнаҫтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Николай Яковлев. Заказом ДТП учет ведется.